Nangkipudun re, nanglitum la kechokche, APHLC aphan nangpudun re, keklem kedam chokche pu. Nelitum ke remdet setame, nangli no ta nangrore, nangli chu ta nangtipte, nangli bang ta nangpapupe. Nelitum ke haidet setame nanglitum aphan ke laso ateng si nelitum ke nanglangji, nangvivi. Setame nanglitum abang ke kali, non abang ke nangtum si Dabur ASDC aphan kipu ajoine nanglitum si Dabur akam klemdet ke. Nanglitum si non ke Arleng kethe pen danglok, CEM, EM pen danglok, MP pen danglok si monit aphan ke sorsa, direct direct nangtum media pen ke, kether kehap, nanglitum along nangcharlidun laplo. Media atum ta nangcharlidun laplo. Lasi kedamtang setame nanglitum hala Arun Lekthe ke kursing pen chipholoklo pu. Kopi pulo pute, nang kechokche thomkep setame nang media abang setame hoijo nanglang pulo. Setame nangtum Arleng kethe pensi keja. Lapen pini arni Karbi Anglong le soluk sodak kedo, non phang kedong pu alam setame alam nangkele ke lalo. Karbi Anglong along monit atum kecho athai kave pusi kechonghu kechonghi do pulo. Laso pusi phang kedong chiplang laplo. Monit atum kam choklem athai ave, kam chongdat athai ave, chojor cholang athai ave. Non ke aphrang ke Karbi atum ke jo chainong phak bi vo si chojor, chek inghin si chojor. Non abang ke monit si chojor nangkoklo. Kisuman Karbi Anglong kedo atum ke. Lata abang ke che ke BSO atum si nangchojor. Ili Karbi atum aphan. Nanglitum chetherak re ma? Council kejaji atum lapu ma? Thekthe le pute council abang nangtum chari re dana. Nelitum APHLC pen nangpuji abang ke. Lasi nang Madhuram Lekthe setame nangli kehai pame kali. Nangli chetherak nangji. Nangli pap ke nangli phung song si do si bang aphan nangpap do pu nangli kejongdun abang ke chokche la abang ke. Lasi mo non phit setame nangli abang ke party akam along abang ke nangli non haitanglo, haitanglo. Mo non phit haiji abang ke nangli tovar abang ke Arnam si chinilo. Nangli bhuri pak ta longledetji Karbi akhei pen ke. Lasi nelitum nangpu abang ke lalo, APHLC aphan nanglitum la nanglang sele nangne. Mo nanglitum setame APHLC along abang ke nanglitum methang si ning chedukji. Kopi pulo pute nelitum keklem kedam chokche ave. Pini nelitum badu aphan de kether kehap ave. Lam kangtang lam kangle nelitum pupela. Setame nanglitum BJP atum abang a-leader atum abang ason kali. Anuttin a-leader setame J I Kathar aphan sorsa longle, puto longle pute ning samse mek api apo atum mekri meklang pen kedo nang. Setame alang nelitum asar abang ke labang krepho osomar aphan setame vanpi si api apo along nangpachihumri longlo ba nangpachilelo. Setame alangli Madhuram Lekthe ke Karbi Anglong aphan keklem kemesen ke chojeng ba jor ta theklongle lang bo nelitum ke. Kobo pore non kevangji lang lang klemji meme setame kedamtang ke theklongle lang. Lasi son thakthak si alangli pulo lata je J I Kathar jongsi la, J I Kathar je bang akhei aphan langselet ere. Alang ke en ke Bengali pi pu. Setame alang langselet ere pu. Lake laso akhei aphan enlo apotsi ilitum inghonpik nangji pu kali. Je abedun lam nangji pu kali. Kechokche along ke abedunlo, kechok along ansi abedun chot nangji. Ante Madhuram Lekthe son son ke Bengali PM tan pute Karbi Anglong ta chiyo nangjordet noi pute chipidet pu mante. Setame alangli J I Kathar abang ke la kali. Alang Bengali pile en pu setame apiso ahem asor mute Karbi akhei si kethe, Karbi alongri si kethe pu mathathek ajakong si alangli ke ahem asor aphan batdet setame je keche kele aso aphan abang ke Karbi Anglong pen pajok nangji. Karbi Anglong along Karbi an van imethang te chelong nangji pu akematha ajoine si alang abang ke keche kebe aso aphan setame je voreng avarsai setame Karbi atum si longlap nangji pu alangli ke, alang J I Kathar ke kipu chot ke. Ne setame alangli pulo je amethang ke anta Bengali pi setame keche kebe aso aphan langselet eret pu. Kelangselet kalidet ke, muthe aron alam te kechethan nang ke. Je Bengali pi-en lok, Assamese pi-en lok, lo ba Naga pi-en lok lo, Karbi Anglong a-district masi chepadoi lam nangpo pu tong alangli matha rong ma. Alangli son son abang son ta pachahai. Sitame ilitum asar ke son ke pachachedet ke. Karbi Anglong akhei ke vir nangne pusi alang kematha ajoine si ahem asor le Bengali pi sitame abe chidundedet ke. Sitame alangli sonson pusi alangli ke apiso bi chidun rongpo, alangli sonson si bingli pigen pute, bingli atum masi Karbi Anglong district masi jordetpo. Labang ke nelitum thekdam ma lo, alangli lam keningje pen mata chini. Angho chepajim nangne labang ke. Pen ako la osomar pado nangji pu alam ta la kali. Alang kebuji dang si bhu. Nelitum asar keningje abang ke lalo Karbi Anglong arat atum. Kethe keding keplang atum sitame, je keduk kelak atum si, je kepaplang kepaphi pu aso alam kematha damsi keningje dam. Athema keduk osomar ahut kejok ajoine si alanglitum aling kethe keman bonte. Lasi nelitum kipu abang ke lalo, ilitum Karbi akhei abang ke kekom nei seta isomar banghini pen abat kedo nangji pu abangsi nelitum kipu dam, APHLC pen ke. Anuttin male lan lan pado nangji pu nelitum kipu dam. Idondon mesi konone ahut kipi du. Sitame alang kematha abang ke ulta si kematha. Je nelitum abang ke la tu chai nom policy abang nelitum kroikre. La abang ke nelitum ke la banghini vet osomar kebi nangji Karbi along Karbi atum kipu nelitum chidondonde APHLC pen ke. Banghini pen abat nangji pu abangsi nelitum kipu dam. Bangkep kedo atum abang ke nelitum abang ke kopi pusi nelitum nongnam kipilo APHLC pen ke. Halaso keduk arat atum asomar bangkep kedo atum ko-an lone hadak pen itum avote kelong. Ila hala ale aphansi nelitum kelang dam. Je la-an hadak avote la-an longlo. Karbi akhei atum la-an avote la-an long. Hadak idon vet pensi la-an long pu. Laso aphan kelakha damsi nelitum ke nongnam kipi. Pen anuttin male asomar bangkep padolam nangji pu nelitum pupe ke. Sitame nelitum abang ke lalo, non sitame Karbi atum apopulation kompik lang. Karbi atum chepachan nanglang pu ilitum kipu abang ke lalo. Komane abang ke arleng kethe atum non lang-oi. Adhek atum ke asomar ta ave he. Arleng kethe keman atum ta. Mane CEM, EM keman atum ta, adhek atum ke kedamtang atum ke asomar kave atum ta do. Ba non kedo atum ta do. Abang aso chonam si kechopangreng atum ta do. Alanglitum chitherak ri malai ke. Komat ahut pen kehang bomlo. Laso Sixth Schedule jongsi kechunlo pute, non keduk a-osomar atum sitame, mo arnisi doctor, engineer, officer nangmanji. Sitame non alanglitum abang ke la kali. Alanglitum abang ke masi CEM, EM longver nangji. Arleng kethe man longver nangji. Nanglitum la jongsi kethek kere ret pute, kopi apot pini arni ta nanglitum ahoi alam kiti, sitame nangtum lamthe sita nanglitum nangho chingpudamdedetlo. Lapen non het jong langlokso case along sitame nanglitum kopi apot pini nanglitum nangho chingpudam hai ta Team Karbi Anglong atum. Komane parok aphan jongsi Karbi atum lason kevi dam pu asonte nanglitum ke komantu ne pen ta lo nanglitum hadak le-etpo he. La tangka lakh isi thon nangkok pule, kechok raji kali, tangka le kethe kali. Itum ke khei si kethe, longri si kethe. Non langlokso son son sitame, bang keche kebe aso son la-an, ilitum Karbi atum aphan nangkepavilo. Nanglitum chitherak re ma, kethe keding atum. Pen J I Kathar ta chepadukpiklo Karbi Anglong aphan, mo pen neli keningje la. Nanglitum chemathatha, Karbi Anglong aphan contribution dopik pu. Nanglitum ke Karbi Anglong along atok ano damlaple la. Atok ano kedamji aphan ta nanglitum bor-i. Sitame J I Kathar abang ke Borpung Terapung ta arlu damlap nangdam, Borpung Terapung ta damlongle lang bo, ta nonte. Pen nanglitum CEM, EM atum sitame Borpung Terapung kedamji aphan gari pen ta kedam sele. Nangli keng pen kedamji abang ke bat detlo. Gari pen ta kedam sele si nanglitum kedamtang MLA election ahut ke helicopter si reset bonte. Chitherak re ma nanglitum. Terapung Borpung nanglitum jongsi la-an contribution do pute nangli keng pen damtha. Halahai arat atum aphan keduk kesung lang damtha. Non ke gari pen ta kedam selet, nanglitum helicopter pen kedam. Chitherak vangve ma. Konat pen apoisa lo nangtum laso helicopter pangklong, kepangjai. Karbi Anglong keduk kelak arat apoisa. Chitherak re ma nangtum. Lasi nelitum APHLC pen nangpuji abang ke lalo, nang Madhuram Lekthe ta nang Sixth Schedule alam ami aphu chinine pu pute, nangli ningje re nangne lahai. Nangli si ahokpet abang ke Karbi akhei aphan kepalulo, keningje taplo. Nangli sonson kehai sitame nanglitum proxy vote pensi kehai. Kether kehap pensi kehai. Nangli ahokpet pen kehai kali. Nangli kethek kere ko-an do ma abang ke, nangli lam keningje pen ansi, nelitum Duar Bagori APHLC pen sitame nangchinidundaklo, mane itum All Karbi Anglong APHLC atum ta nangchinidaklo. Nangli ko-an kematha phutar lok kedo monit ma. Nelitum nangchinilo. Lasi mo non aphi nangli lason ningjeri. Nelitum nangpudetlo. Nangli pen Karbi akhei aphan kachinghon amonit kali. Karbi akhei along kesung karjap dunji puke nangli chojeng bat. Lasi nangli chitherak tulop nangke. Nelitum nanglitum APHLC aphan nangkipu dore, nanglitum la kechokche, APHLC aphan nangpu dore, keklem kedam chokche pu. Nelitum ke remdet setame, nangli no ta nangrore, nangli chu ta nangtipte, nangli bang ta nangpapupe. Nelitum ke haidet setame nanglitum aphan ke laso ateng si nelitum ke nanglangji, nangvivi. Setame nanglitum abang ke kali, non abang ke nangtum si Dabur ASDC aphan kipu ajoine nanglitum si Dabur akam klemdet ke. Nanglitum si non ke arleng kethe pen danglok, CEM, EM pen danglok, MP pen danglok si monit aphan ke sorsa, direct direct nangtum media pen ke, kether keha, nanglitum along nangcharlidun laplo. Media atum ta nangcharlidun laplo. Lasi kedamtang setame nanglitum hala Arun Lekthe ke kursing pen chipholoklo bo. Kopi pulo pute, nang kechokche thomkep setame nang media abang setame hoyo nanglang pulo. Setame nangtum arleng kethe pen si keja. Lapen pini arni Karbi Anglong le soluk sodak kedo, non phang kedong pu alam setame alam nangkele ke lalo. Karbi Anglong along monit atum kecho athai kave pusi kechonghu kechonghi do pulo. Laso pusi phang kedong chiplang laplo. Monit atum kam choklem athai ave, kam chongdat athai ave, chojor cholang athai ave. Non ke aphrang ke Karbi atum ke jo chainong phak bi vo si chojor, che inghin si chojor. Non abang ke monit si chojor nangkoklo. Kisuman Karbi Anglong kedo atum ke. Lata abang ke che ke BSO atum si nangchojor. Ili Karbi atum aphan. Nanglitum chetherak rema. Council kejaji atum lapu nama. Thekthe le pute council abang nangtum charire dana. Nelitum APHLC pen nangpuji abang ke. Lasi nang Madhuram Lekthe setame nangli kehai pame kali. Nangli chetherak nangji. Nangli pap ke nangli phung song si do si bang aphan nangpap do pu nangli kejongdun abang ke chokche la abang ke. Lasi mo non aphi setame nangli abang ke party akam along abang ke nangli non haitanglo, haitanglo. Mo non aphi kehaiji abang ke nangli tovar abang ke Arnam si chinilo. Nangli bhuri pak ta longledetji Karbi akhei pen ke. Lasi nelitum nangpu abang ke lalo, APHLC aphan nanglitum la nanglang sele nangne. Mo nanglitum setame APHLC along abang ke nanglitum methang si ning chedukji. Kopi pulo pute nelitum keklem kedam chokche ave. Pini nelitum badu aphan de kether kehap ave. Lam kangtang lam kangle nelitum pupele. Setame nanglitum BJP atum abang a-leader atum abang son kali. Anuttin a-leader setame J I Kathar aphan sorsa longle, puto longle pute ning samse, mek nanglitum lan J I Kathar aphan nanglitum lan kelang sedar ke. Nangkechoram o ma, nanglitum aphan ke juno tong nangpure ma. Laban nelitum nangchung tungtuk le. Bai APHLC atum setame kopisi keklem dam kechokche kedo Karbi Anglong aphan. Nanglitum si song kep atu, hala song throk atum aphan setame nanglitum si seat kep pachetok toidet. Nanglitum si kechongthui. Non chairman pachethir ta nangtum BJP atum si pachethir kente. Nanglitum hala kopilo Ran Rongpi aphan chairman pachethir ta nanglitum a-policy kente. Nanglitum MAC seat ta pipo puta pipe. Non chairman ta nanglitum pipo puta pipe. Nominated MAC ta ponpo ta ponpe nanglitum. Non abang ke nelitum APHLC aphan si nanglitum abang ke kingno nangkejok. Nang methang akengtong ke phelangso ajo chinun ro bang kengtong jongrong pu ya nanglitum pachari. Nanglitum along ke nelitum nangludun verve. Pen APHLC atum ke kethek kere ave pu. Nangli abang si kethek kere kavelo. Kave ajoine si nangli ningje taptap ningje pruprut dale. Karbi akhei abang kachinghon ta ave, kajinso ta ave. Nangli lapu anvet pu. Nangliphan ke arleng kethe nangpaman abang setame kechokchedetlo. Kopu asoi tang ta nangliphan nangkerai duntong nangliphan MAC, EM nangpalongdun longle, bai MAC nangpalongdun longle, nangpaidun chinine. La abang nangli abang sangtar chelangtha. Nangli jongsi la-an kematha kemeret pute. Lasi mo non aphi lason alam abang ningje ri noi, nelitum APHLC ahin pen nangchiningrilo, nangli la kedamtang ningje tanglo, ningje tanglo, mo non aphi lason ningje ri. Kalili pute nelitum setame nangliphan lam nangkarbokji dopik la. Lasi nelitum abang ke pini a press meet pen Duar Bagori APHLC hoi pen ke lam si nangliphan nelitum lam nangvoi chot. nangkevoiji dolang, jongsi nangvoi nanglang pute. Kardom.